Бисмиллахир-рахманир-рахим. Накъостий, вай лераме вашас Мухьаммада шайн тайпана цхьа хьуьнар долуш Хайрул бохуш цхьа стаг вийцира суна. Иштта хилла ву иза, совет Ӏеле тӀедогӀуш иштта заманахь лелла. Цуьнан цхьацца хаза куьцаш цо дийцчи, Делахь, Мухьаммад, ахь цунах лаьцна цхьа дийцча, вай цхьа иштта болх бина чубоккхур бара аьллера ас. Цкъа яздан дагадеанера суна, яздичул дика хуьлу, хӀара дийцар ма-дарра чудилличи, шен бух тӀера а долуш, аса яздинчул гӀоле хир ду аьлла, тхойшинна барт хилла. Иштта цо хӀара хьадийцинчуьнца, Дала мукъалахь, хӀара дийцар, иштта хаза хьуьнарш долуш стаг иза а хилла, иштта масалш царна кхуьуш бу вай кегийрхой. ТӀаккха шен заман чохь мекх лелор шен кеп хилла, цуьнан таханлениг дац иза. Хьайна-хьайна мекхаш, сурун куй теллина стаг санна, холаза куй теллина стаг санна шен декхарца хилла вай дай кхетамехь мекхаш лелор. Иштта цуьнан можа а, куц-кеп а, церан сийлалла а дуьйцуш, иштта къамел хилла тхойшинна Мухьаммад цу хьокъехь, иштта даьстина жима къамел вайга хьадаийтина. Иштта шу кхеле а дуьллуш шуна довзийта цуьнан къамел вахьдуьллу-кх вай хӀокху чу, Дала мукъалахь. Дала вай кегийрхошна беркате дойла иза, дика мел дерриг а. ТӀаккха Мухьаммад шен къамелца дуьйцур ду вайна иза. Марша Ӏойла шу. Абу-Бакр, ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хайруллах аьлла, иштта цунах лаьцна дийцар таханлера дийцур ду аьлла, диллина дара-кх вайшинна, цунах аьлла дийца воллу со. Хайрулла тайпана бутой волуш, ЧӀебарло тукхамах. Иштта стаг хилла, бутой юьртахь Ӏеш хилла и, и дозанахь, цу суьйлийн дозанахь ю и юрт. Юха иштта ламанхой, иштта шен и меттиг ларъеш, иштта ламанхо хилла и, вайна ма-хаъара. Юха хӀора юьртахь, хӀинца иштта-м хир дац, шен духарца, леларца, юха оцу юьртах бутой хӀунда аьлла аьлча, бутой юрт берда, чӀогӀачу берда тӀаьхьа йина хилла и, юха хьалха юрт яккха тӀекхеташ, довнаш, тӀемаш долу дела, иштта чӀогӀачу берда тӀаьхьа йина йолу дела, иштта бутой бу яруш, иштта граница санна, иштта чӀогӀа а болуш бутой бу олуш хилла юха. Цхьа жима сонта а хилла и юкъ-кара догӀна, хӀай, де майста шу сонта бутой олуш хилла царах. Ну, цу ламан болчу наха шен духарца, говраца, массо а хӀуманца шен чӀогӀа маьӀна хилла церан говр. Вайна ма-хаъара, говр яӀ олуш, говр кӀант, иштта догӀна, и цу говраца долу хӀума хӀинца йолчу Мерседесал чӀогӀа лоруш хилла. Говр вала а волуш, шета тухуш ца хилла, чӀогӀа лелош хилла, хӀунда аьлча уггар дика доттагӀа санна шена улле Ӏамош хилла. Юха иштта шена цхьацца амалш йолуш нах хилла-кх и. Юха и майра хилар, доьналла хилар, оцу юьрта шен и цӀе юй, бутой аьлла, оцу цӀараца гонахь болчу наха шайх олуш долчу хӀуманца иштта тӀе цхьа майра хилар, доьналла хилар, хьаша дан тӀеоьцуш хилар, иштта догӀна гӀаддайначара лахахьара шен гӀаддайна хьалабогӀучунна хьаша дан цара тӀеоьцу шуна, бутойша царна хьалагӀо, гена ца йисина шуна бохуш. Иштта хьалаихуьйтуш, иштта наха тӀеоьцуш, хало йолчу хенахь, иштта юьйцуш хилла юрт ю и. ХӀинца-м совет Ӏедалан цкъа а шозза йохийна. тӀехь дукха хӀума ца дитира цунна. Иштта оцу юьртара хилла Хайрулла. И 1890 какого-то года иштта вина, оцу хенахь вина стаг хилла-кх и. Юха хьоьга дийца Хайруллас онда шиъ мекха лелош хилла, иза мекхаш, цунна маьӀна а дина, ахь дийца а луур дара суна, мекха хаза хьала а хьовзош, иштта догӀун мекха лелош хилла, мекхаш иштта ваха а дахийтина, иштта мекхаш догӀун ламароша цига оцу хенахь лелош ца хилла, иштта хьовзош хилла-кх догӀун мацах. Английский, европейский аристократаш санна, буро санна, бӀажам санна, иштта ши мекха ду олуш хилла царна. Иштта мекха чӀогӀа догӀун лелочунна тӀе йоккха ответственность шена тӀе догӀун оьцуш хилла иштта долуш сага уже озаналлица, довница, шен гӀуллакх доцучу юкъе ца гӀертар, наха догӀун пайда боцучу хӀуманах велош, иштта нахана догӀун иштта атта ца хетийтар, вониг тӀекхаьчча, и лаа дезар, дуккха иштта хӀуманаш хилла-кх мацах и мекха маж лелочунна тӀедожийна дуй, юха. Иштта хӀума ду, цундела Хайрулла шен оцу майралло хилла хир ду цунна юха. Иштта, и цхьа красноармейцаш я кхиниш я и хан хилла хир ю-кх цара цхьанхьа. Юха нохчий милиционераш ма хиллай цаьрца цхьаьна, даже дукхахберш болуш, иштта хьалаьцна. Иштта хьовзо а дагахь кхунах хӀун долу а хьажа, иштта наха вуьйцуш хезна волу дела дӀахӀоттийна, хӀоттийна хир лерг доккху вай кхунна, я мекха даьккхина дӀахоьцу, мила до хьуна. Юха мекха даьккхина дӀахоьцур ву хьо вай, Хайрулла, хьайн са а дадийна дӀаваханарг хир ву хьо мекха аьлча, Хайруллас аьлла бохура. Делахь, са дадийна, са дезаш мекха даьккхийтина лелаш волу Хайрулла ву бохуш догӀун нохчашка, юьртахойшка ца вийцийта догӀун, хьатохал шайн топаш аьлла, ши мекха хьала а хьовзийна, дӀахӀоттира боху Хайрулла. Юха иштта оцу мекхаш чӀогӀа, мекха лелочо шен юьхь ларъеш санна хӀума ду-кх и шен. Иштта цунна маьӀна деш хилла, юха воккхара дӀавала, иштта волу майра стаг вийна догӀун, ца лелал доьналла доцуш дац шаьш аьлла, дӀахецчух тера ду яра. Юха цул тӀаьхьа цхьа хан яьллачу хенахь уже воккха а хилла, иштта цхьана юкъа юьрта да лела а хилла и. Юха цхьа арабевлла кегий нах гӀаддайна, цхьа обаргаш бу бохучара буьйсанна шен цхьана пост тиллина сацийна, говраца вогӀуш воьдуш верг мила ву, говр хьаяла езар ю хьо, герз хьадала дезар ду хьо, тхайниг ву я мила ву аьлла хаьттича, цо мохь тохийра боху, шайн согур саге хьан тӀе дуйла хуур ду шуна мила ву аьлла. Яра вайниг хила а мега, яккхул чӀогӀа къамел деш верг аьлла, дӀа согур санна тӀедахча, тӀехьажийна мовзарре, юха хьалакарчош мекха долуш, иштта догӀун говра тӀе хиъна Ӏеш хилла Хайрулла, цо аьлла-кх, яра санна юьхь-сибат долу кӀант догӀун, шуна говр дӀа а елла, вахьа а воссина догӀун, шу вийцийтур волуш ву аьлла, хетий шуна аьлла. Иштта догӀун, цхьацца хаза хӀуманаш хилла цунах лаьцна дийцуш. Юха тахана маж, мекх лелочун тӀехь чӀогӀа догӀун йоккха ответственность ю. И дӀа а хецна, ши-кхо чу дӀа а бахийтина, воккха хила а гӀерта, юха цхьана хӀуманна да хила а гӀерта, дийца а гӀерта. ХӀора боккхуш болу кога цул тӀаьхьа кхин тайпа вахьа билла безаш ву-кх и тайпа волу саг. Цундела мацах иштта хӀуманаш муха-муха лелош ца хилла хӀуманна духар а, шен юьхь-сибат, корта куй а, массо а хӀума цхьа хаза маьӀна долуш хилла-кх. Иштта хӀума ду. Цуьнан кӀант, и шен да санна догӀун иштта хаза чекхваьлла, иштта майра тӀам тӀехь кхечохь иштта чекхваьлла догӀун декъала хилла. Дала гечдойла царна. Иштта кӀентий хилла-кх Бутой-Юьртара. ЧӀебалло тукхум долуш, хӀинца-м Шаройский районе ю и юрт. Абу-Бакар. Иштта хьахор-кх ахь, хаттарш делахь, эр ду-кх вай. Абдуллаев Хайрулла. Юха хьоьга Дала диканиг дийца, вайн юьртахь со а ву Буто. Вайн юьртахь ламаро, иштта цхьа ламанхой ду тхо, иштта стражи гор. Иштта цига догӀун и кур мацах дукха хьалха цу дозанехь, хаза бӀаьвнаш йолуш, и кур махкахь тоьлла болу кӀентий хьа а багӀий цига, иштта ха деш хилла. Цундела и тӀаьхьа церан тӀаьхьало, тӀаьхьа кхуьуш берш иштта цхьа де долуш майра, иштта хьалакхиъна шен цхьа дозанехь гӀаролехь лаьттина нах буй, иштта и юрт ю-кх и, Абу-Бакар. Юха майра ца хилча догӀун бовр боцуш. Юха бӀо тӀе кхаччалц догӀун дӀа шен тӀом беш Ӏийна иштта хийлаза юрт. ХӀаллакйина, юха дебина иштта шен шира дийцар долуш юрт ю и. Йохам йи и гӀазкхаша, цул тӀаьхьа суьйлаша а ца йити. Ша массо а ма тӀулг а дечиг шайга дӀаяьхьна. ХӀинца восстановить ян дуьйладелла, понемногу къахьоьгуш бу кегийрхой. Иштта хӀума ду-кх.